Check your previous supplies located at the front of the train.